A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv taux ih hnoi. Mbuo mienh nyei maengc za'gengh maaih ziex nyungc oix zuqc buangh. Mbuo buangh nyei sic naaic mbuo hnangv daaih nor funx, hnangv daaih nor hnamv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, nyungc-nyungc sic fai nyungc-nyungc ga'naaiv se zoux mbuo nyei fin-saeng oc, njaaux mbuo wuov dauh. Mv baac ih zanc mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv an, an naaic mbuo gorngv an, mbuo aengx gorngv orn, fai gorngv nzieqc nzingx wuov joux yaac duqv, fai hietv njiec yaac duqv. Se gorngv beiv hnangv maaih norm ga'naaiv mbuo mingh maaiz daaih, Janx tengx mbuo fungx taux dorngx, ninh naaic gaax mbuo oix an haaix norm dorngx. Mbuo gorngv an naaiv yaac duqv, gorngv hietv naaiv yaac duqv orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux an. Mv baac maaih ih joux se gorngv mbuo yie gorngv taux orn nor se benx waac pingx an, dongh nor gorngv baengh orn wuov. Orn joux waac se benx an joux waac, se nzieqc nzingx nyei, dingc nyei, wuonv nyei wuov nyungc eix leiz wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc orqc. Liuz dangh mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo maaih dauh yietc liuz henv haic nyei hungh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh maaih domh en, maaih domh njang-laangc nyei lingc, gunv tin-guoqv baamh gen, yaac zoux lungh ndiev maanc hungh. Tin-Hungh zien dongh yietc liuz ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc gorn yuonx, yungz mbuo lingh wuonh yietc liuz duqv ziangh jienv, yaac dongh zien leiz mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh, ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoh Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc, Yesu, oix zuqc siev maengc weic mbuo, liuz ninh nyei nziaamv Zoux Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu oix zuqc siev maengc weic mbuo, liouc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maaiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih, tov bun maanc mienh taaih Yesu nyei en. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nyungc-nyungc sic benx mbuo nyei fin-saeng duqv nyei. Mbuo kungx gorngv taux gorngv fin-saeng se benx njaaux sou nyei mienh, benx njaaux Ging-Sou nyei mienh, fai njaaux haaix nyungc yaac duqv nyei. Da'faanh ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo haih njaaux mbuo, mbuo gorngv ninh mbuo zoux fin-saeng. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, maaih ziex nyungc dongh waac horqc dorngh mv duqv njaaux mbuo. Domh horqc dorngh mv gunv ndongc haaix nyei hlo, maaih horqc saeng ndongc haaix nyei camv, fai gomv daaih ndongc haaix nyei jaaix, mbuo yiem naaic hoqc cuotv daaih nyei, zungv ndongc mbuo ganh oix zuqc buangh nyei sic, buangh nyei jauv za'gengh gauh jaaix. Mbuo yiem horqc dorngh hoqc cuotv daaih nyei, yietc zungv caux jienv mbuo hoqc nyei mienh camv nyei. Juangc baan nyei mienh, juangc qongx nyei mienh maaih ziex ziepc dauh caux jienv mbuo yietc jauv hoqc. Mv baac dongh mbuo yiem horqc dorngh duqv hoqc nyei, yiem ga'nyiec mbuo mv duqv hoqc. Ziex nyungc mbuo yiem ga'nyiec buangh nyei jauv, se gorngv mbuo funx daaih nor, ninh zungv gauh jaaix mbuo yiem horqc dorngh hoqc daaih nyei. Mbuo yiem horqc dorngh hoqc nyei hnangv haaix yaac mv ndongc mbuo nyei maengc oix zuqc buangh nyei jauv, naaiv za'gengh gauh jaaix. Maaih ziex nyungc sic mbuo buangh daaih, sou nzaangc zungv maiv njaaux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor jiex mv kang sic. Mv baac mbuo buangh liuz, mbuo hiuv, mbuo aengx gauh guai, mbuo ziouc haih jiex duqv mingh. Domh fin-saeng se benx ndau waac mbuo buangh jiex nyei domh sic, mbuo ganh oix zuqc buangh. Mbuo buangh caux mienh buangh mv fih hnangv. Mienh buangh liuz gorngv bun mbuo muangx, wuov nyungc nyei hiuv ganh nyungc hiuv, caux mbuo ganh buangh nyei aengx ganh nyungc hiuv. Mbuo haiz mienh gorngv, mv ndongc mbuo ganh buangh. 10 dauh mienh gorngv nyei, mv ndongc mbuo ganh buangh nyei yietc nzunc siem. 10 nyungc sic dongh mienh gorngv bun mbuo muangx, mv ndongc mbuo ganh oix zuqc buangh jiex yietc nzunc za'gengh hiuv duqv toux, hiuv duqv muonc, za'gengh bieqc hnyouv orqc. Maaih ziex nyungc jauv mbuo haiz mienh gorngv, mbuo muangx liuz mbuo haiz jangx mbuo bieqc hnyouv nyei nor, mv baac gengh zien ninh mv ndongc mbuo ganh buangh liuz mbuo bieqc hnyouv, naaiv nor za'gengh maiv waac gorngv aqv. Ziex nyungc sic mienh buangh mbuo haih mbuox mienh gorngv, mv dungx hnamv camv, mv zuqc nzauh oc. Nzauh deix guangc deix, dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh nyei. Mv baac dangh taux mbuo ganh buangh ni, mbuo daaih hnangv mienh nor kouv, hnangv mienh nor nzauh. Mv oix nzauh ninh yaac nzauh, mv oix hnamv taux ninh yaac kungx hnamv taux hnangv. Mv oix nyiemv mbuo mueic ninh ganh cuotv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh buangh nyei maengc, buangh nyei sic se mv fih hnangv. Mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc yaac mv fih hnangv. Mienh buangh nyei mv haih daaih njaaux mbuo. Mbuo buangh nyei yaac mv haih mingh njaaux mienh. Mienh hiuv duqv yaac mv div jiex mbuo ganh hiuv gauh longx jiex. Ziex nyungc, maaih deix mienh butv baengc, mbuo haiz ndongc haaix korv-lienh, mbuo yaac mv haih tengx ninh mbuo zorqv deix daaih ndaam jienv. Ninh mbuo nzauh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv haih tengx jienv ninh mbuo nzauh ndongc ninh mbuo nzauh wuov. Ninh mbuo a'hneiv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv haih tengx ninh mbuo a'hneiv ndongc ninh mbuo ganh a'hneiv. Ziex nzunc mbuo ganh mangc gaax, mienh buangh nyei you nzauh, se gorngv haih tengx ninh mbuo bun nqoi daaih nyiex nor, mbuo zungv oix tengx ninh mbuo nyiex deix. Fai mbuo ganh nyei hmuangv doic buangh nyei kouv, fai fu'jueiv butv baengc nyei ziangh hoc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh za'gengh haiz oix zorqv fu'jueiv nyei baengc tuix cuotv mingh dorh daaih bun mbuo ganh ndaam. Mv baac ninh zungv zoux mv duqv zeiz nyei saah, mv haih hnangv naaic zoux. Ndongc haaix oix zoux yaac zoux mv duqv. Hnangv naaic nyungc-nyungc dongh mbuo buangh nyei se mbuo ganh oix zuqc hiuv mbuo nyei fingx-kouv, mbuo nyei zinh nyaanh, ziex nyungc, maaih dauh baav mienh, maaih deix mbuo kouv taux ziangh hoc nyei jauv, maaih deix oix zuqc nyiemv, wuom-mueic oix zuqc liouc. Mbuo buangh nyei sic maaih deix se buangh taux zinh nyaanh nyei jauv, ndongc haaix ga'naanh, ndongc haaix kouv, muangx jienv jiex mv mingh aqv. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv oix ziangh jienv zoux haaix nyungc ga'naaiv, weic zuqc mbuo buangh nyei sic za'gengh taux ndoqv mi'aqv, mv hiuv duqv caux haaix dauh gorngv. Caux haaix dauh gorngv yaac mv benx gorngv. Kungx mangc jienv Ziouv nyiemv, mangc jienv Ziouv heuc, jouh ninh tengx mbuo. Dauh baav buangh se benx ziangh hoc nyei jauv. Ziangh hoc mbuo yaac mv haih maaiz daaih borqv jienv. Mbuo yaac mv haih dorh mingh bun mienh gaav fai fungx bun mienh longc. Maaih deix mbuo buangh nyei jauv mbuo za'gengh oix zuqc nyiemv, oix zuqc nzauh. Ziex nzunc mbuo buangh nyei sic za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Oix benx doc yaac mv junh, oix benx naang yaac mv haih ndaauv. Maaih deix mienh buo nyungc kouv naanc mbuo zungv oix zuqc buangh yaac oix zuqc ndortv. Buangh nyei sic hoic mbuo ndortv zinh ndortv nyaanh, ndortv ziangh hoc, yaac zuqc ndortv wuom-mueic. Mv baac dongh mbuo buangh nyei deix zungv jauv naaiv weic oix hoqc fai tengx mbuo ndongc haaix yaac maaih nyungc haih tengx bun mbuo aengx gauh henv jiez daaih. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Nyungc baav mbuo nyei muoz-doic buangh, nyungc baav mbuo ganh buangh, nyungc baav mbuo nyei a'nziaauc doic buangh. Gunv haaix dauh buangh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc mangc gorngv naaic benx yietc nyungc njaaux mbuo nyei fin-saeng. Nzunc baav mbuo mv zeiz gorngv oix buangh fai mv oix buangh hnangv, sic ninh daaih daaih jienv. Maaih deix mienh buangh zuqc sic oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh. Maaih deix mienh buangh zuqc sic liemh maengc zungv kaav deix buv mv wuonv. Haaix nyungc yaac maaih buangh. Mbuo mienh maanh ndongc naaiv nyei camv. Mbuo buangh nyei sic nyungc baav aav lamh fih hnangv, nyungc baav se mv fih hnangv. Mbuo mangc mienh, mbuo ziouc hiuv deix baav, mv baac mv ndongc mbuo ganh zuqc buangh jiex. Mbuo buatc mienh nzauh, buatc mienh kouv, buatc mienh nzauh gorx siangx hngongx nyei. Mbuo korv-lienh ninh mbuo, mbuo gorngv mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo, mv baac gengh zien, mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor naaic mv ndongc mbuo ganh buangh. Haaix nyungc yaac mbuo ganh buangh liuz, mbuo seix liuz mueiz nor mbuo za'gengh hiuv nzengc aqv. Yie gorngv taux bung ndau mbuo ziouc bieqc hnyouv mi'aqv. Nyungc-nyungc dongh waac mbuo buangh nyei, se benx yietc nyungc ndie, benx ndie-mbungh, benx buv yorc, tengx mbuo aengx haih hlo daaih, aengx gauh wuonv deix. Nyungc baav sic mbuo buangh liuz, aengx buangh, zinh ndaangc buangh nyei mv ndongc ih zanc hlo, ih zanc buangh aengx gauh hlo. Mv baac mbuo buangh jiex liuz aqv, ziouc mv zeiz siang-sic, mbuo ziouc aengx haih jiex duqv mingh. Hnangv naaic mbuo buangh nyei jauv mbuo ganh oix zuqc mangc gorngv ninh benx haaix nyungc. Se gorngv mbuo mangc ninh daaih mietc mbuo, ninh ziouc benx yietc nyungc ga'naaiv waaic. Mv baac se gorngv mbuo mangc ninh daaih tengx mbuo, daaih njaaux mbuo, ninh ziouc benx nyungc kuv ndie, benx yietc dauh kuv fin-saeng. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, longx jiex, yaauc jiex se maaih domh mienh dorh jienv mbuo, njaaux jienv mbuo, yaac mangc jienv mbuo zoux. Naaiv se longx jiex. Mv gunv nyungc baav saeng-kuv yungz daaih mbuo buatc bungx guangc sueih binc ninh ganh haih lorz nyanc, ninh ganh haih gan jienv domh mienh mingh biaaih. Mv baac mbuo mienh se mv zeiz saeng-kuv. Mbuo mienh yungz cuotv daaih, oix zuqc maaih domh mienh uix, maaih domh mienh goux, tengx taux ninh mbuo ganh manc-manc hoqc njiec ndau, hoqc yangh jauv, hoqc tiux, hoqc zoux gong, hoqc mbuo ganh nyanc hnaangx. Mbuo mienh se qiemx zuqc dorh mbuo wuov dauh caux goux mbuo nyei maengc wuov dauh. Za'gengh zien jaax jiex nyei se mbuo zuqc muangx mienh. Mbuo buangh nyei sic mbuo ganh oix zuqc buangh. Mv baac maaih ziex nyungc mienh oix njaaux mbuo, oix mbuox mbuo, mbuo yaac za'gengh oix zuqc maaih hnyouv muangx. Mbuo muangx mienh se dorngx mbuo doqc yietc buonv sou. Mbuo mangc yietc laanh mienh nyei maengc, mbuo mangc yietc biauv mienh nyei maengc, da'hnangv mbuo doqc yietc buonv sou nor. Yietc buonv sou gu'nyuoz, waac-nyouz maaih ziex nyungc nyei njaaux taux mbuo. Hnangv naaic mienh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc longx, ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc haih njaaux duqv zuqc mbuo. Nyungc baav mbuo ganh mv zuqc buangh. Mienh buangh liuz, mbuo ziouc guai aqv. Daaih dongh wuov diuh jauv, daaih dongh wuov kang zaux-mbiec, da'faanh mienh mingh liuz, mienh hnangv haaix nor buangh, mbuo mv zuqc aengx gan nqaang, mv zuqc aengx mingh seix mangc gaax hnangv haaix nor. Mbuo mangc mienh mbuo ziouc bieqc hnyouv aqv, gorngv hnangv haaix nor. Nyungc baav mv zuqc mbuo ganh buangh, mbuo mangc mienh ziouc njaaux duqv mbuo. Hnangv naaic mbuo zuqc hoqc hiuv dorngx nyei jauv, hoqc hiuv ziex nyungc dongh waac oix zuqc ndortv nyei jauv. Liuz nor zoux bun mbuo aengx gauh guai. Mbuo mv dungx zanc-zanc hnangv loz nor, ndortv nzunc aengx ndortv nzunc yaac corc mv gaengh guai, mv gaengh jamv fingx. Mbuo oix zuqc jangx jienv haaix nyungc horpc, haaix nyungc zeiz nyei, haaix nyungc maiv zeiz. Ziex nyungc mbuo zuqc hnamv liuz zoux. Mv zeiz gorngv zoux ndaangc. Aengx maaih ziex nyungc maaih mienh zoux ndaangc mi'aqv, mbuo gan jienv nqaang mingh hnangv. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc yiem zuqc la'guaih duqv daaih. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih bietv. Gorngv taux bietv naaiv mbuo jangx taux gox mv baan oc, mbuo zuqc bietv jiex haaix nyungc nyei fai? Loz-hnoi nyei mienh oix haih nzung, oix zuqc mingh gan mienh gox mienh bietv zeiz nyei saah? Mingh tengx ninh mbuo zoux gong, tengx ninh mbuo nanv buoz-zaux, tengx ninh mbuo maeqv deix-sen, fai tengx ninh mbuo nzapv dungz miev, mingh bietv nzung. Loz-hnoi mbuo nyei nzung ndaauv, nzung eix, mbuo mienh gorngv fei, mbuo mienh doqc nzung lo haaix, mbuo zuqc mingh zuotc. Mbuo mv maaih haaix nyungc baeqc baeqc duqv daaih. Mbuo mienh nyei ndie-miev maaih ziex nyungc henv gau, mv baac mbuo mv zeiz yiem la'guaih duqv daaih, mbuo oix zuqc mingh bietv. Oix zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh njaaux mbuo wuov dauh. Liuz ninh cingx daaih dorh jienv mbuo mingh liuz mbuox mbuo gorngv, mv nyungc zoux haaix nyungc ndie, mv diuh ndie se benx haaix nyungc ndie. Naaiv se mbuo mingh bietv daaih. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc bietv. Weic naaiv nor mbuo buangh nyei sic mbuo mv dungx mangc gorngv daaih hoic mbuo. Mbuo zuqc mangc gorngv naaiv benx daaih njaaux mbuo nyei mienh, daaih njaaux mbuo nyei fin-saeng. Weic zuqc njaaux mbuo nyei mienh mv haih zoux doqc mbuo. Ninh kungx oix bun mbuo hiuv jienv mingh, jaa camv jienv mingh. Weic naaiv nor, mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv. Haaix nyungc mbuo buangh liuz mv oix buangh, naaiv yaac benx yietc nyungc fin-saeng njaaux mbuo. Maaih deix mbuo oix yietc nyungc, mbuo mingh maaiz, maaiz nzuonx daaih mv zeiz dongh mbuo oix wuov nyungc, ninh benx ganh nyungc. Weic naaiv nor mbuo ganh oix zuqc hiuv, mbuo dauh dauh mienh nyei maengc mv buangh camv daaih zuqc buangh zoqc. Mbuo buangh nyei sic mbuo funx benx la'bieiv torngv mbuo nyei jauv, fai dorh la'bieiv daaih zoux mbuo nyei zaux-kaqv yangh jienv mingh, fai mbuo buatc yietc nqanx domh ndiangx daaih torngv zuqc mbuo nyei jauv, mbuo zorqv nqanx ndiangx daaih zoux tei bun mbuo haih jaax jienv jiex wuov ngaanc bung fai? Naaiv se yiem mbuo yietc laanh mienh caux yietc laanh mienh mv fih hnangv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv mbuo benx haaix laanh mienh. Se gorngv mbuo mv ginv nor, haaix nyungc daaih taux mbuo ziouc buatc ninh benx torngv jauv nyei sic. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc, yietc seix mienh naaiv mbuo zuqc buangh mbu'ziex kang sic cingx daaih jomc mingh, cingx daaih setv liuz mv zuqc buangh. Mbuo zuqc buangh taux mbuo gox, buangh taux mbuo nyei qiex dangx, buangh taux mbuo nzuonx seix. Maaih deix daaih dongh wuov nyungc sic buangh nzunc aengx buangh nzunc. Maaih deix wuov nyungc sic mbuo buangh nzunc liuz mv buangh aqv, mv baac mbuo aengx buangh ganh nyungc. Naaiv se yiem mbuo nyei maengc buangh nyei haaix nyungc. Yaac mv zeiz gorngv daan mbuo ganh buangh. Lungh ndiev mienh, dauh dauh mienh zungv maaih ninh mbuo nyei sic, maaih ninh mbuo nyei jauv nyauv jienv ninh mbuo. Mbuo jiex jauv mangc, jiex jauv gorngv waac nor, mbuo gaav laaic zoux kungx mbuo ganh buangh hnangv. Mienh naaic mv zuqc buangh haaix nyungc kouv naanc. Mv baac se gorngv mbuo caux mienh nziaauc dangh, gorngv dangh, mienh nyanc daaih maaih mienh nyei buangh. Mienh guai mienh yaac zuqc buangh, mienh hngongx mienh yaac zuqc buangh, butv-zoih mbuov yaac maaih ninh mbuo nyei sic zuqc buangh. Mbuo mienh jomc mienh lorz wuov hnoi nyanc wuov hnoi yaac zuqc buangh. M'jangc sieqv, hlo faix, gox lunx, dauh dauh zungv maaih mbuo nyei oix zuqc buangh. Mbuo simv mingh haaix mv zuqc buangh sic. Mbuo biaux mingh haaix ndau cingx daaih biaux duqv ndutv. Mv maaih dorngx biaux duqv ndutv orqc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev benx zuqc zioux nyei lungh ndiev, benx zuiz yiem nyei dorngx, benx waac Saadaan gunv jienv nyei lungh ndiev. Meih biaux mingh haaix bung ninh nyanc daaih yiem jienv wuov nyei. Weic naaiv nor mbuo zuqc daaux nqaang mangc gaax. Mbuo buangh nyei sic mbuo dorh ninh daaih, bun ninh zoux mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo, bun ninh dorh daaih nyei sic bun mbuo aengx hlo mingh yietc kang, bun mbuo haih benx yietc laanh dongh waac haih hlo nyei mienh, bun mbuo benx yietc laanh dongh waac Ziouv buatc mbuo buangh liuz aengx jaa guai, jaa henv jienv mingh. Mbuo jangx taux Yobe nyei fai? Yiem Ging-Sou maaih dauh m'jangc dorn heuc Yobe. Ninh se benx yietc dauh kuh yiem kuh nyanc nyei mienh. Fu'jueiv yaac guai, ziangh horngh, ziangh duqv longx. Ninh yaac maaih bou maaih nouh camv, yungz saeng-kuv camv. Liuz ninh ganh benx yietc dauh kuv mienh, dongh wuov hnamv Ziouv. Ninh hnoi-hnoi dorh ga'naaiv mingh buov ziec bun Ziouv, fiqv jienv ninh nyei fu'jueiv nyei zuiz. Ninh nzauh heix dangh ninh fu'jueiv caux jienv doic nyanc beuv hopv zungx, haih za'bouc hemx wuov Tin-Hungh. Nzauh heix fu'jueiv dangh zoux jorm, zoux nauc nyeic daaih, mv jangx taux haaix nyungc, la'guaih yiem hnyouv zioux Tin-Hungh. Ninh ziouc jaa-ndaangc zanc-zanc daix saeng-kuv mingh ziec bun Ziouv, yaac tengx ninh fu'jueiv fiqv zuiz. Ninh zoux duqv ndongc naaiv nyei benx kuv mienh, zungv maiv maaih waac gorngv aqv. Mv baac ninh oix zuqc buangh kouv naanc. Saadaan oix daaih seix ninh, daaih hoic ninh. Saadaan caux Tin-Hungh ndouv jienv. Saadaan gorngv, Meih mangc gaax meih mv laanh mienh, meih hnamv daaih ninh baeqc baeqc hnamv meih fai? Ziouv gorngv mbuox Saadaan gorngv, Meih mangc gaax, yie mv dauh mienh naaic ninh hnamv haic yie. Ninh muangx nzengc nyei waac, ei jienv nyei leiz zoux nzengc, mv maaih dorngx daanh, mv maaih waac gorngv. Mv baac Saadaan gorngv, Naaic ninh mv zeiz baeqc baeqc taaih meih fai hnamv meih hnangv lorqc. Naaic laaix meih beu jienv ninh weqv, meih ceix fuqv bun ninh ndongc naaic camv, bun ninh nyungc-nyungc maaih nzoih, ninh mv zeiz a'hneiv meih nor maah. Se gorngv meih mv sienx yie nor, meih gunv nqoi nzuih bun yie mingh seix ninh. Da'faanh ninh oix zuqc ndortv camv nyungc ga'naaiv nor, aav dangh ninh guangc meih lorqc. Ziouv nqoi nzuih bun Saadaan mingh seix. Saadaan za'gengh mingh seix Yobe nyei maengc, zorqv ninh nyei fu'jueiv, zorqv ninh nyei saeng-kuv, zorqv ninh nyei bou, yietc zungv zorqv cuotv nzengc, ninh mv zengc haaix nyungc aqv. Mv baac Yobe mv guangc Ziouv. Saadaan corc mv bungx guangc, aengx oix zoux jaa jienv mingh. Mv baac Ziouv gorngv, Yobe mv zoux zuiz, ninh mv zioux yie, ninh yaac mv guangc yie. Saadaan gorngv, Naaiv se mbuo zorqv ga'nyiec nyei hnangv, taux ninh sin. Meih aengx nqoi nzuih bun yie aengx zoux nor, yie zoux bun meih mangc maah! Gorngv ninh mv yietc liuz ziouc zuoqv gan meih lorqc, meih sienx yie maah! Nqa'haav Ziouv aengx nqoi nzuih, ninh aengx mingh hoic Yobe ziangh sin nyei butv faang butv nyueiz, ziangh zueih buangv nzengc. Ging-Sou gorngv yiem nqorngv-baengh naaic ziangh mingh taux ndiev zaux-mueic, zoux ndoqv-bieiv, mv maaih norm dorngx kungx deic nyei. Mv baac Yobe mv baac mv guangc Ziouv. Hnangv naaic nzunc baav mbuo buangh nyei sic mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv laaix mbuo zoux dorngc mv bei, laaix mbuo hnangv naaiv hnangv wuov liuz Ziouv cingx daaih hnangv nor dingc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, Ziouv mv dingc mbuo nyei zuiz mv baac Ziouv nyei win-wangv oix hoic mbuo. Ziouv oix bun mbuo kauv taux jiex, kauv taux duqv. Mv baac win-wangv oix bun mbuo ndortv, oix bun mbuo ndorpc njiec. Ninh mv oix bun meih kauv duqv haaix nyungc. Ninh oix zoux nyungc-nyungc weic bun meih leih Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, daaux nqaang mingh hemx yaac zioux Tin-Hungh. Naaiv se benx Saadaan nyei za'eix. Mv baac Ziouv ninh oix bun mbuo longc noic nyei jiex taux duqv mbuo buangh nyei sic, weic zuqc mbuo buangh nyei sic Ziouv mv yietc liuz bun mbuo buangh. Hnangv naaic Ziouv bun dongh hnamv ninh nyei mienh yaac ei ninh za'eix zoux daaih. Ei ninh za'eix zoux wuov deix mienh aah, yiem nyungc-nyungc sic fai yiem maanc sic duqv longx. Naaiv se Ziouv oix zoux nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo, bun mbuo yietc zungv haih jiex taux duqv mbuo buangh nyei sic. Yie mv hiuv ih zanc meih buangh jienv haaix nyungc. Tov Ziouv tengx jienv meih, tipv jienv qaqv, diev jienv, borngz taux mingh. Mbuo yietv jiex liuz mbuo ziouc duqv hingh mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.